Kuulsin hiljuti arvamust, et kirjandusteadlane on läbikukkunud kirjanik. Ühesõnaga inimene, kes tahtis väga saada kirjanikuks, aga kukkus plärtsti läbi ja nüüd elab oma kibestumust teisi kritiseerides välja. See väide, julgen kirjandusteadlasena kinnitada, ei vasta ühestki otsast tõele. Sellest hoolimata soovin täna läbi viia väikese eksperimendi. Võiksime ette kujutada, et mina olen kuulus kirjanik. Ja ma palusin edasise video vältel ka vastavalt käituda, suhtuda minusse lugupidavalt, mitte nagu te tavaliselt teete. Kuigi ma ei ole kunagi ühtegi teost avaldanud, siis kujutame ette, et teie kätte on sattunud minu hiljuti ilmunud kultusteos pealkirjaga Minu lugu. Me oleme varem rääkinud sellest, et kirjandusteosele saab läheneda kolme moodi. Tekstikeskselt, avastada teose sisemsi seaduspärasusi, jälgida tegelasi, kompositsiooni, poeetikat ja nii edasi. Võime läheneda ka lugeja keskselt, keskenduda lugeja aktiivsele panusele tähendusloomes. Tänases videoopsi loengus võtame vaatluse alla autorikeskse lähenemise. See tähendab, et me seome teose, tähendusmustrid, erinevad mõtted, autorikavatsuste ja autorisikuga. Seejuures võime keskenduda nii autori, ehk siis antud juhul minu, teadlikele kavatsustele, aga ka külgedele, millele ma võib-olla ise ei ole mitte kunagi mõelnud. Teosel on palju tunnuseid, mis hakkavad lugejaid mõjutama juba enne, kui raamatu lahti teeme. Paksus, kujundus, neist üks olulisemaid on kahtlemata autori nimi. Autorit ei ole võimalik teosest täielikult lahutada. Näete, siin on see ju selgelt kirjas. Joosep Susi. Minu lugu. Autorikesksel lähenemisel on kahesuunaline eesmärk. Esiteks õppida teose kaudu paremini tundma autorit, ehk siis minu arusaamu ja elu. Teiseks õppida autori kaudu sügavamalt tundma ka kirjandusteost. Kes on autor? Ma arvan, et kõik oskavad sellele vastata. Autor on teose looja, või noh, tegelikult võib neid olla ka mitu, mõnel juhul lausa sada, kelle vaimutöö tulemusena on sündinud kirjandusteos. See vastus tundub lihtne, aga nii pole sugugi alati arvatud. Teate, kujutame ette, et mina olen suurepärane kirjanik ja hüppame üheskoos korraks keskaega. Okei, au, vaatke siia, ma olen siin taga nurgas, jah? Nii, kui ümberingi vaadata, siis ma ei huvita siin absoluutselt mitte kedagi. Ma olen tühi koht. Nende inimeste jaoks on olemas vaid üks looja, kõikvõimas Jumal. Mina olen väike ettur, põhimõtteliselt nagu käsitööline. Aga no, vahet pole, nad on siin nagu nii lollakad, keegi ei oska siin tegelikult lugedagi, jah? Ja ma olen nende inimestega rääkinud siin ümberringi. Näiteks Tammsaarest pole siin keegi mitte midagi kuulnud. Hüppame ajas edasi. Nii, oleme jõudnud renessanssi. Näete, inimesed panevad mind juba natukene tähele, jah? Praeguseks mul on rõõm teile teada anda, on leiutatud ka trükikunst, raamatud on hakanud levima, jah? Ja inimesed on aru saanud, et ka minul on midagi öelda. Aga Tammsaaret pole siin keegi ikkagi lugenud. Vabadus, võrdsus, mis veel oli? Vendlus, kõik nii. Nii, ühesõnaga, tere tulemast romantismi. Nagu näha, siis mina olen paras kaltsakas, aga ma võin seda endale täiesti vabalt lubada. Nimelt, ühtlasi olen ma ka geenius. Geenius, kes vaimse töö ja inspiratsiooni tulemusena on kirjutanud tüviteksti pealkirjaga Minu lugu. Just siin, nendel barrikaadidel, romantismis, kujuneb välja ettekujutus kannatavast nälgivast poeedist, kes elab vaid õhust, armastusest ja inspiratsioonist. Nagu mina. Oleme tagasi videoopsi tagasihoidlikus stuudios. Jälle on kõigil minust võrdlemisi ükskõik. Üks asja muidugi minu isiksus, aga mitte ainult. Eelmisel sajandil said lisaks autorikavatsustele oluliseks ka tekst ise, selle poeetika ja lugeja positsioon. Ehk siis mina olen niisama oluline kui sina. Tuletan meelde, mina olen suurepärane kirjanik, kes on loonud
taevalikke teoseid, mida teiegi tahate hirmsasti lugeda. Ärge naerge, siin pole mitte midagi naljakat. Ja? Nii, te soovite minu teosele läheneda autorikeskselt. Mida selleks teha? Kõigepealt peaksite küsima, mida mina olen tahtnud selle teosega öelda. Ma pakun välja mõned võtted, kuidas te minu teost võiksite analüüsida. Kõigepealt uurige välja, kes ma selline olen. Kõigepealt vaatame näiteks Eesti kirjanduslugu. Ja, siin taga on nimelt isikuregister ja vaatame kohe, kes siin on. Suits, Gustav, väga hea suits, Elsa, Maret, Sutrop, Margit, ei ole. Siin ei ole. Ja, nii, kindlasti on abiks, võtame Ene. Ja, Ene, S-täht, kes siin on, Susi, Susi Heino, ja, Susi Joosep, ei ole, Suslik, Suslik on ainult, ja, nii. Ühesõnaga, mida me ikkagi teada tahame? Ehk on kusagilgi minu kohta midagi kirjutatud. Kus ma sündisin, kus ma olen elanud, missugune on minu haridus, lapsepõlv. Võite lugeda mu kirjavahetusi, intervjuusid, külastada ühismeedia kontot. No, vaatame Facebooki, ja, otsime. Joosep Susi, pole kontot. Kõige, mis korraldi tüüb sannelse? Kõige olulisem on küsida, kuidas minu elu seostub teosega minu lugu. Eesti kirjanduse suurkuju Jaan Kross on väitnud, et kõik, mida kes tahes kirjutaja kirjutab, on tema enese lugu. Ma ei saa ju kirja panna midagi, millest mul pole halli aimugi. Te võiksite uurida, kuidas ma selle teose kirjutasin. Kui kaua, kus kohas, miks, kunas ilmus, mis kirjastuses, kes on toimetaja, kui vana ma seda kirjutades olin. Lisaks minu elule võiks tähelepanu pöörata ka ajastule, mil teos on kirjutatud. Kuivõrd palju on teose loomist mõjutanud ümbritsev ühiskond, poliitiline olukord? Kuidas inimesed sel ajal elasid? Millised on ajastuga seotud sotsiaalsed, poliitilised probleemid? Kui teos on kirjutatud näiteks 1960. aastate Eestis, võime eeldada, et oma osa mängib kindlasti sensuur. Kui teos on kirjutatud 2021. aastal, võime oletada, et oma jälje on jätnud koroonapuhang. Soovitan teil küsida, missugune on sellele ajastule omane mõtteviis. Kindlasti olete kuulnud, et arutatakse viimasel ajal selle üle, kas Pipi Pikksukka võib üldse avaldada ja lugeda, sest seal on nimetatud neegri kuningat. Aga raamatu kirjutamise ajal polnud selles mitte midagi kummalist. Kui mõista ajastut, ka kirjandusvoole, toonast kirjandussituatsiooni, võime aru saada ka sellest, kui autor on suutnud luua midagi uuenduslikku, teissugust või kirjutanud täiesti mannetu keskpärase raamatu. Paneksin teile siiski südamele, et minu kui autori arusaam on vaid üks võimalik lähenemisviis. Heal kunstiteosel on oluliselt rohkem tõlgendusvõimalusi, kui autor suudaks eales ette kujutada. Seetõttu kasutatakse mõisteid nagu tekstuaalne autor või siis luules lüüriline mina või lüüriline kangelane. Me ei saa samastada autorit ja seda, kes teoses kõneleb. Teosel on just kui oma maailma vaade. Seal antakse hinnanguid, mõnele tegelasele elatakse kaasa, teisele mitte, mõnd käitumis soositakse, teist vaadatakse altkulmu. Sellest kõigest kujunebki tekstuaalne autor, teksti poolt loodud autori kuju. Ja see ei ole kunagi identne tegeliku autoriga. Isegi kui ma üritan omaenda elu võimalikult ausalt ja täpselt kirjeldada, on see lõpuks vaid minu subjektiivne valik, mida, kuidas vahendada. Alati jääb midagi välja, midagi tõuseb esile, isegi autobiograafilistes teostes kogetakse minevikku justkui uuesti, see sisaldab alati omajagu välja mõeldist. Nii, loodetavasti olete jõudnud minu olematu teose põhjalikult läbi töötada. Teeme väikese kokkuvõtte. Esiteks, autorikeskse lähenemise puhul seotakse teos autorikavatsuste ja isikuga. Teiseks, autorikeskne lähenemine aitab paremini mõista autorit, autori tundma õppimine aitab avada jällegi teost. Kolmandaks, arusaam autorist on ajas muutunud. Näiteks keskajal peeti ainsaks loojaks jumalat, renessansis hakati teadvustama ka autorit, romantismi ajastul kujunes arusaam kannatavast geeniusest. Neljandaks,
Autorikeskse lähenemise puhul võib uurida autori elulugu, teose sünnilugu, aga ka laiemalt ajastut, sellel omast mõtteviisi ning toonast kirjandussituatsiooni. Ja viiendaks, teose maailmavaadet ja ideid annab edasi tekstuaalne autor, luules lüüriline mina, mis ei kattu tegeliku autoriga. Jääge jumalaga!